Assalamualaikum Sobat Goes. Pada kesempatan sore ini kita mau mereview sepedanya Mas Dani. Ini sepeda yang mau kita review sore ini, Cipollini Italia. Nah ini ada Mas Dani, ownernya. Ini 11-12 sama Mas Kevin yang tempo hari Mas ya. Beda dikit sepeda-sepeda sprinter ya. Yuk, seperti apa speknya Mas? Kita mulai Mas Dani. Ayo Mas Dani, monggo kita mulai dari frame dulu Mas Dani. Ya. Frame set ini ukuran berapa? Ini 53,5. Ukurannya 53,5, bahannya karbon. Bahannya karbon Sobat Goes. Ini Cipollini NK1K. Oh, Cipollini ini serinya Mas Dani ya? NK1K. NK1K ini Sobat Goes, ini serinya. Nah, ini ada tulisan yang saya seneng ya Mas Dani. Dan made in Italy, produknya Italy lah. Ini namanya Mas Dani. Mau panggilan itu Maulana. Iya. Ini ukuran 53,5 ya Mas. Iya. Cukup besar Sobat Goes ini. Foreknya Mas ini Mas. Kita lihat foreknya sudah full karbon Sobat Goes. Karbon. Ya. Terus stem pakai Specialized. Stem pakai produknya Specialized. Ini berapa senti? Derajatnya ini 10,5. 10,5. Terus Derajatnya kalau nggak salah itu 10. derajatnya 10. Oke. Tapi semen balik ya, lari ke bawah ya. Iya. Oke. Seat post ini juga bawaan ya. Iya. Bawaan Sobat Goes. Seat postnya PP. Termasuk sepeda jenis apa ini Mas? Aero. Keren. Ini lightweight sih. Kenapa? Lightweight. Oh, lightweight. Ya, itu penjelasan dari Mas Dani ya Sobat Goes ya. Ini Mengenai frame-nya. Drop bar sendiri pakai produknya apa? FSA. Pakai FSA, lebar? Lebar 42. Lebar 40. Iya ya, ukuran sampai 40. Iya. Lek Mas Kevin kemarin niku 38. Emang anak kan kecil ya, menyesuaikan lebar bahunya ini kalau beli lebar. Ini Mas Dani pakai FSA Aluminium. alloy. Tapi lumayan Mas. Tipenya pakai yang compact ini Mas ya berarti ya? Iya. Compact yang tekukannya kecil. Member. Pakai botol kick ini produknya apa ini Mas Dani? Iya, ini S-Work. Untuk Ini yang S-Work. depan Karbon. pakai S-Work karbon, yang belakang Ini metok ya? Ya metok. Metok, iya. Untuk sadel Mas Dani, iki Sadel pakai Velo. sadel pakai produk Velo. Ini menandakan jam terbangnya wis tinggi ya. Kalau Sobat Goes ingat buku yang semakin kusam itu semakin sering dibaca. Lah ini sepeda yang semakin sering dipakai jam terbangnya tinggi ya, sadelnya seperti ini. Wis tekon dia sadel iki. Dikit sepeda biyen iki. Oh gitu. Ini juga yang waktu ikut balapan juga pakai ini. Oh iya. Jadi Awal pegang road bike pakai sadel ini. oke. Belum ganti. Pakai Velo. Ini Sobat Goes penampakan belakang. Nah, untuk grup set Mas Dani monggo. Saya pakai 105 yang cranknya pakai 105 5600. Untuk crank pakai 105 5600. 5600. Rasio berapa ini Mas? 53 39 Sobat Goes. Ini untuk panjang arm berapa Mas Dani? 170. 170 masih normal kayak biasa ya, 17 cm. Sininya FD? 105 yang 5600. FD-nya pakai 105 seri 5600 Sobat Goes. Ini juga. Untuk U-brake juga Ya, pakai 5600. produknya Shimano 105. Silver semua ya ini berarti ya. Ini 105 Sobat Goes, ini U-brake depan. Ini U-brake belakang. Sekarang kita lari ke RD juga pakai Ini 105 tipe 5800 11 speed. RD pakai Shimano 105 5800. Pakai yang short ya, short Iya, kick ya. short. Short kick Sobat Goes. Penampakan lah. Ini sprocketnya ini rasio berapa ini Mas Dani? 1130. 1130. Lebih kecil dari punya Mas Kevin ya. Iya. Mas Kevin wingi 1134.
Gede aja nih. Oke. Rantainya sendiri pakai produknya apa ini? Apa? Rantai. Rantai 105. Rantai 105. Untuk rantai masih sama sobat guys. 105. Berarti ini full 105 ya? Iya. Bukan mix ya? Oke. Ini sobat guys penampakan rantai. Untuk pedal Mas Dani, monggo. Shimano biasa. Shimano non series ya ini ya. Series. Nah, kelihatan series. Ini yang black ini, tapi karena sudah lama wis ya memang lupa semua. Seperti biasa ya sobat guys ya, untuk apa namanya? Cukup pakai itu. Pedal ini bukan bawaan grup set Mas ya. Bukan. Sendiri sobat guys. Sendiri. Oke. Yang saya suka dari sepeda-sepeda yang terbaru gini Mas. Apa namanya? FD-nya langsung nempel ya. Mas Dani, kita lari ke wheelset. Sampai pakai wheelset apa ini? Ini Ayo. pakai ProSpeed. ProSpeed, Ya. ProSpeed profil 5, profilnya 5 cm sobat guys. spoknya 24-20. Sepuk belakang 24, Yang depan 20. sepuk depan 20. Untuk model sepuknya masih bulat ya Mas ya, belum pipi ya. Ini ada kesamaan dari kayak punya Mas Kevin tempo hari, masih pakai sepuk bulat tapi cukup ringan karena ini karbon, sudah didesain sedemikian rupa sobat guys ya. Untuk belakang tadi 24 ya Mas ya, 24, yang depan 20. Sekarang kita lari ke tire Mas Dani, ban belakang pakai apa ini? Belakang ini pakai Squelby Lugano 23700. Nah ini Squelby Lugano ukuran 700 kali 23 ya Mas? Iya. 700 kali 23 C. Ini kembangannya sobat guys. Untuk depan sendiri Mas Dani? Depan sama. Ban depan sama. Ya. Pakai Squelby juga. Ini, nah ini. Untuk ban depan juga sama sobat guys, pakai Squelby Lugano 700 kali 23 C. Ini kembangannya. Sobat guys, ini kita sudah mulai melakukan penimbangan. Kita pengen tahu berapa bobot sepeda ini sobat guys ya. Mas Dani diangkat. Oh, pas 8,5 Mas Dani berat ya. Ya, ini kita sudah mengetahui berat dari sepedanya Mas Dani ini. Oh, pas tuh. Ya, 8,5 persis. Dani, ini saya mau tanya, barangkali boleh kasih bocoran harga berapa ini? Kita berani harga. Bangun dulu habis sekitar 35-an. Rakit ya berarti ya? Oke. 25 juta untuk sepeda tipe ini dengan wheelset karbon, frameset full karbon dengan groupset 105. Ya, ini sobat guys, liputan tipe ini seri NK1K full karbon ya. Ini pemiliknya ada Mas Dani. Mas Dani, terima kasih atas kesempatan sore ini buat ngeliput sepedanya. Seperti yang saya bilang sobat guys dari awal ya, ini tipe sprinter nih, 11-12 sama Mas Kevin. Ya, terima kasih sobat guys sudah menyimak review atau istilah kerennya sekarang ini backcheck sobat guys. Ya, ditanya Mas Dani. Terima kasih sudah mampir di vlog ini dan mengikuti video ini sampai selesai. Tetap sehat, tetap semangat. Salam dua pedal dari Kota Gresik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.